En Python también podemos utilizar funciones para realizar códigos reutilizables. Para realizar una función, simplemente vengo y digo def, defino así la función, por ejemplo, saludo. Aquí tengo la función, 2 puntos siempre. Si te fijas, todo es con 2 puntos. Estoy colocando el cursor debajo, dentro de def. Recuerda lo que dijimos ahorita, print. Y ponemos acá, entre comillas, hola. Entonces ahí ya yo tengo la función, una función declarada. Si no recuerda lo que es una función, sigue la tarjetita de arriba. En este caso, entonces lo que hago es llamar la función saludar en cualquier parte de mi código. Bueno, aquí abajo lo voy a llamar en este caso. Saludo. Míralo ahí. Voy a eliminar el contador que dice anteriormente del bucle. Si no lo has copiado todavía, cópialo y pruébalo y ve, para que vea cómo te ejecuta. Lo voy a eliminar y lo voy a ejecutar. Miren donde aparece el hola, porque se ejecutó la función. Si no sabes cómo funciona una función, tengo video para eso. Te lo voy a dejar aquí. Voy a hacer que esto reciba un parámetro, name. Entonces voy a decirle aquí, coma, name. O sea, lo que estoy haciendo aquí entonces es haciendo que la variable reciba el name y lo muestre en pantalla. Vamos a ejecutar esto. Mira dónde me aparece. Bueno, me dio un error acá. Porque no le pasé nada aquí. Pero siempre eso se resuelve fácil. Simplemente pongo acá Juan y lo ejecuto. Mira ahora que aparece hola Juan. Así de simple. Ahí tú has visto cómo funciona una función en Python. Es simple. Def, saludar. Es una estructura básica de una función. Esto es una estructura, lo único que aquí en Python, un poquito más simple ya, la parte que en otro lenguaje. Pero sigue siendo igual, lo mismo. Mira, aquí no puedo ponerla arriba porque no se reconoce, porque Python no es un entorno, un lenguaje orientado a objetos. Por lo tanto, tengo que declararlo primero y después de declararlo es que puedo utilizar esto. Por eso tiene que estar debajo de la función. O sea, mi función saludo está aquí y la declaración o la creación de la función está aquí arriba.